Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнӗ районта ҫӗнӗ поликлиника. Садовый микрорайонта пурӑнакансемшӗн халӗ тухтӑр патне ҫитме самай ансатрах. Министерство пуйӑсӗ Хӗрлӗ Чутайне ҫитрӗ. Проектпа килӗшӳллӗн специалистсем ялсенче пурӑнакансене пулӑшу кӳреҫҫӗ. Шар курнисене шыраҫҫӗ. Ватӑсене удаваса хаклӑ хакпа тавар сутнӑ ҫынсене тытса чарнӑ. Текех черетре тӑрса вӑхӑта ирттермелле мар. Тухтӑр патне те урӑх района каймалла мар. Садовый микрорайонта пурӑнакансен халӗ хӑйсен поликлиники пур. Вӑл паян савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫӑлчӗ. Ҫӗнӗ микрорайонта ҫулсерен йыш хушӑнса пырать. Ҫакна тӗпе хурса поликлиникӑна уҫма йышӑннӑ та. Вӑл Ҫырла тӑкӑрлӑкӗнчи иккӗмӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Халӗ медицина учрежденийӗ ҫитӗннисене те, ҫул ҫитменнисене те йышӑнать. Халь кунта отделение общей врачебной практики икӗ этажра размещаться тунӑ. Услови пурин валли те питӗ лайӑх. Кабинетсем таса, аслӑ. Пурне те ӗҫлеме питӗ кӑмӑллӑ. Михаил Игнатьев пӳлӗмсене пӑхса ҫаврӑннӑ май республикӑра пурӑнакан кашни ҫыннах пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтересси патшалӑх тӗллевӗ пулнине палӑртрӗ. Хирург, офтальмолог тата ытти специалист йышӑнать кунта. УЗИ е укол, физиосиплев тума та май пур. Пӗтӗмпех паянхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене тивӗҫтерет. Кирлӗ оборудованипе, эмелсемпе тивӗҫтернӗ. Ултӑ педиатр ку тӑрӑхри 10,000 ытла ачана пӑхса тӑрӗ. Халь кунта питӗ лайӑх. Кунта халь общий коридорта лармастӑн пурин те пӗрле. Кунта мӗнле калас халь кунта медсестра патӗнче вӑл талон паран та вӑл сана оформить тӑвать, кайран врач патне кӗрен. Питӗ лайӑх. Тӑватӑ хутлӑ ҫуртра унччен ял хуҫалӑх академийӗн корпусӗ пулнӑ. Пӗлтӗр тӗпрен юсаса сыватмӑш тума пуҫланӑ. Ҫак тӗллевпе хыснаран 6 миллион пин тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Республикӑра ҫӗнӗ больницӑсем хута кайни, киввисене ҫӗнетсе улӑштарни ҫынсене те, медицина ӗҫченӗсене те савӑнтарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Олег Якимов. Министерство пуйӑсӗ паян Хӗрлӗ Чутайне ҫитрӗ. Ку акципе килӗшӳллӗн ведомствӑсем хӑйсен специалисчӗсене ялсене яраҫҫӗ. Хальхинче больницӑсенче ку е вӑл специалистсем ҫитменнине шута илнӗ. Шупашкарти больницӑсенче ӗҫлекен тухтӑрсем районсене тухса ҫӳреҫҫӗ. Хальхинче вӗсем Хӗрлӗ Чутайӗнче пулчӗҫ. Ольга Полозинӑн мӑшӑрӗ чӗре чирӗпе чирлет. Районта чӗре тухтӑрӗ ҫукки самай чӑрмав кӳнӗ. Ҫавӑнпа та яла тухтӑр килни вӗсемшӗн ҫав тери меллӗ. А то пирӗн халь Шупашкара каймаллаччӗ. Шупашкара кайма питӗ йывӑр, потому что он состояние позволять тумасть. И за рулем хӑй каймасть. Такси, такси занимать тума ҫӑмӑлах мар. Темиҫе кайма питӗ нумай тухать. Ҫавӑнпа питӗ довольна, питӗ спасибо. Питӗ переживать тусаттӑмӑрччӗ, мӗнле кайса килмелле тесе. Шупашкара икӗ ачапа кайса ҫӳреме питӗ йывӑр. Ҫавӑнпа та паян кунта пӗчӗк ачасемпе питӗ ашшӗ-амӑшӗсем нумай. Ҫакӑн пек ӗҫ пӗрремӗш тата юлашки ан пултӑр. Вӑл яланах тӑсӑлтӑр. Час-часах пулмасассӑн та ҫулталӑкра икӗ-виҫӗ раз хутчен ҫакӑнта килсе пире пӑхса кайсассӑн пирӗн ачасен сывлӑхне тӗрӗслесессӗн. Хӗрлӗ Чутай район больницине Шупашкартан сакӑр специалист килнӗ. Маммолог, кардиолог, уролог, невропатолог патне лекес текен йышлӑ. Муниципалитет пӗрлешӗвӗсен канашӗн ертӳҫи Леонид Черкесов больницӑра вӑй хуракансемпе тӗл пулчӗ. Медицинӑри ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗҫ вӗсем. Районти Хӗрлӗкасси ялӗнче те паян пысӑк уяв. Кунта тинех хытӑ ҫул сарнӑ. Унччен ялта пурӑнакансене район центрне ҫитме те йывӑр пулнӑ. Йӗпе-сапара васкавлӑ пулӑшу е пушар машини вӑхӑтра ҫитесси те иккӗленӳллӗ пулнӑ. Халӗ ҫумӑр хӑратмасть вӗсене. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Родион Архипов, Игорь Зверев. «Спартак» стадиона кӗҫех ҫӗнетӗҫ. Ҫут ҫанталӑк газонӗллӗ футбол уйӗ, хывӑнса тӑхӑнмалли пӳлӗмсем, 500 вырӑнлӑх трибуна тата конференц-зал пулӗ кунта. Ку тӗллевпе федераци бюджетӗнчен 40 миллион ытла тенкӗ, республика хыснинчен 11 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Кун пирки Раҫҫей Федерацийӗн премьер-министрӗ Дмитрий Медведев хушу алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Реконструкци 2018-мӗш ҫулта пулакан футбол чемпионачӗпе ҫыхӑннӑ. Вӑл ҫӗршывӑн 11 хулинче иртӗ. Шупашкарта «Спартак» тата Олимпийский стадионӗсенче вара тренировкӑсем иртӗҫ. Алена Аршинова депутат Патшалӑх Думинче 150 хутчен тухса калаҫнӑ. Пин ытла ҫын пулӑшу ыйтса килнӗ ун патне. Ыйтусен ҫуррине ытла тивӗҫтернӗ. Патшалӑх Думин улттӑмӗш пухӑвӗ ӗҫне вӗҫленӗ май хӑй мӗн тунине пӗтӗмлетрӗ вӑл. Миҫе хутчен тухса калаҫни типӗ хисеп ҫеҫ, палӑртрӗ Алена Игоревна. Ҫивӗч ыйтусене татса пама май килни чи пӗлтерӗшли. Калӑпӑр, йывӑр вӑхӑта пӑхмасӑр ача сачӗсем валли уйӑракан субсидисене упраса хӑварнӑ. Чӑваш Республики ҫеҫ 1 миллиард та 600 миллион тенкӗ илнӗ. Алена Аршинова Патшалӑх Думинче шӑпах «Ача сачӗсем ачасем валли» программӑна ертсе пынӑ. Вӑл «Единая Россия» парти пуҫарнӑ проектсенчен чи ӑнӑҫли пулса тухнӑ. Умра тепӗр проект, вӑл шкулсем тӑвассипе ҫыхӑннӑ. Тата та калӑпӑшлӑрах пулӗ ку, палӑртрӗ депутат. 2 триллион ҫурӑ тӑкаклама палӑртнӑ. Кӑҫал кризис пулнӑ май 50 миллиард пӑхса хунӑ, Чӑваш Республики 1 миллиард тӑкаклӗ. Чӑваш Ен ку программӑна чи малтан кӗнӗ регионсен йышӗнче. Вӑл пурнӑҫланнине тӗслӗхпе ҫирӗплетме те пулать. Алена Игоревна нумаях пулмасть Комсомольски районӗнчи Чӑваш Элпуҫӗнче пулнӑ. Кивӗ шкул паянхи условисене тивӗҫтермест. Кунта хӗлле те ачасен туалета урама тухма тивнӗ. Авӑн уйӑхӗнче вӗсем ҫӗнӗ те меллӗ шкула ҫӳрӗҫ. Хальлӗхе республикӑра иккӗмӗш сменӑпа вӗренекен шкулсем пур. Хӑш-пӗр ҫӗрте виҫҫӗмӗш смена уҫӑлас хӑрушлӑх та пур. Анчах ку программа йывӑрлӑха татса пама май парӗ. Унсӑр пуҫне Владимир Путин хушӑвӗпе ачасен 75 процентне хушма пӗлӳпе тивӗҫтермелле. Ҫапла пултӑр тесен вӗсене шкулта кунӗпе пулма май туса памалла. Професси пӗлӗвӗ паракан учрежденисенче те ҫитӗнӳсем пур. Республика правительствипе пӗрле инжиниринг центрӗ уҫма пултарнӑ, ӗҫ специальноҫӗсен чемпионачӗ валли хатӗрленӳ центрӗ тӑвасси пирки калаҫса татӑлнӑ. Алена Аршинова хӑйӗн ӗҫӗнче Чӑваш Республикинче пурӑнакансем самай пулӑшнине палӑртрӗ. Мӗнпур саккун улшӑнӑвӗсене тата хӑйӗн программине ҫынсен шухӑшӗсене шута илсе йӗркеленӗ вӑл. Надежда Яковлева, Татьяна Молокова, Расиль Мухаметов, Республика. Чӑваш Енри полици ӗҫченӗсем Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан тата Мускав облаҫӗнчен килнӗ виҫӗ арҫынна тытса чарнӑ. Вӗсене ватӑ ҫынсене улталанӑ тесе шутлаҫҫӗ. Ултавҫӑсем пӗччен пурӑнакан ватӑсем патне пыма тӑрӑшнӑ. Кивӗ хваттерсенче пӑрӑхсене улӑштарнӑ май шыв фильтрӗ лартмаллине ӗнентернӗ. Хакне вара палӑртнинчен те ытларах ыйтнӑ. Приборшӑн тата ӑна лартса панӑшӑн 3000 тенкӗ тӳлемелле пулнӑ пулсан кинемисемпе мучисем 26 пинрен пуҫласа 50 пин тенкӗ таран кӑларса хунӑ. Хальхи вӑхӑтра 17 ҫын шар курни паллӑ. Енчен эсир е ҫывӑх ҫыннӑрсем ҫак ултавҫӑсен серепине лекнӗ пулсан вырӑнти полици уйрӑмне пӗлтерме ыйтатпӑр. Паян мӑсӑльмансемшӗн Ураза байрам, вӑл Рамадан уйӑхӗ хыҫҫӑн килет. Раҫҫейри мӗнпур мечетре ирхи намаз пулчӗ. Ҫакнашкал уяв паян Чӑваш Енри мечетсенче те иртрӗ. Ураза байрам мӑсӑльмансемшӗн чи пӗлтерӗшлӗ уяв. Ӑна 624-мӗш ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Ислам вӗрентӗвӗ тӑрӑх, ҫак кун пророк Мухаммеда Коранӑн пӗрремӗш сӑввисене ярса панӑ. Уявра мӑсӑльмансем ятарлӑ кӗлӗ вулаҫҫӗ. Ҫав кун ырӑ ӗҫсем ҫеҫ тума юрать. Тӑвансене, пӗлӗшсене пулӑшмалла, пӗр-пӗринчен каҫару ыйтмалла. Ыйткалакансене, йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ та сахал тупӑшлӑ ҫемьесене апат-ҫимӗҫ, тумтир е укҫа-тенкӗ парсан сӑвап пулӗ. Ураза пуҫланиччен кил-ҫурта тирпейлемелле, тӗрлӗ парнесем туянмалла. Кил хуҫи мӑшӑрӗсем техӗмлӗ апат-ҫимӗҫ янтӑлаҫҫӗ. Килте тутлӑ шӑршӑ пулмалла теҫҫӗ. Сӗтел ҫинчи пӗлтерӗшлӗ ҫимӗҫсем сурӑх какай тата пылак ҫимӗҫ шутланать. Утӑ уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Крымра авалхи чӑваш уявне Акатуя паллӑ тӑвӗҫ. Унта Раҫҫейри тӗрлӗ тӑрӑхра пурӑнакан чӑвашсем пухӑнӗҫ. Республикӑра пурӑнакансем унта маларах чунҫӳревпе тухса кайнӑ. Вӗсем несӗлӗмӗрсем пурӑннӑ вырӑнсене ҫитсе курма палӑртнӑ. Чунҫӳрев кӑҫалхипе 26-мӗш хут иртет пулин те, халиччен вӗсем Аслӑ Пӑлхар патшалӑхӗн ҫиччӗмӗш ӗмӗрти тӗп хулине Фанагорие ҫитсе курман. Ҫак хулаш халӗ Краснодар тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ. Шӑпах ҫавӑнта Кубрат пӑлхарсен пӗрремӗш патшалӑхне никӗсленӗ. Паян вара несӗлӗмӗрсен тӗп хули пулнӑ вырӑнта асӑну чулӗ лартнӑ. Чул палӑкӗнче ҫырнӑ эпир ку тӑрӑхра ҫиччӗмӗш ӗмӗрте Атӑлҫи Пӑлхар чӑвашсемпе Тунай пӑлхарӗсен патшалӑхӗн тӗп хули пулнӑ тесе ҫырса хунӑ палӑкӗ ҫине. Евро 2016 футбол кӑмӑллакансемшӗн чи кӗтнӗ самант. Матчсене кирек хӑш вӑхӑтра пӑхма май пур. 21-мӗш ӗмӗрти телекурав пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп, чипер юлӑр. Татьянӑпа Дмитрий Мироновсем иккӗшӗ те футбол вӑййине кӑмӑллаҫҫӗ. Футбол чемпионачӗ пуҫланасса мӑшӑр тахҫантанпах кӗтнӗ. Анчах та хӑш-пӗр матч ҫӗрле пынӑран вӗсене пӑхма меллӗ мар. Татьянӑпа Дмитрие Ростелеком тивӗҫтерекен управление просмотром функци пулӑшать. Республикӑра пурӑнакан чылай ҫын ку ҫӗнӗлӗхе хаклама ӗлкӗрнӗ. Экран ҫине тухнӑ кӑларӑмсем халӗ пӗтӗмпех архивра 72 сехете яхӑн сыхланса юлаҫҫӗ. Рекламӑна та хӑвӑрттӑнах ҫавӑрттарма май килет. Гол ҫапса кӗртнӗ саманта вара темиҫе хут та пӑхма пулать. Ку вара чи пахи теҫҫӗ Ростелеком. ҫӑмӑллӑхӗпе усӑ куракан Мироновсем. Ростелеком пӗрлешӳпе вӗсем 3 ҫул каялла туслашнӑ. Пахалӑхӗ те, хакӗ те тивӗҫтерет вӗсене. Мультискрин сервис вара футбол вӑййисене е ытти юратнӑ кӑларӑмсене планшет урлӑ кирек ӑҫта та пӑхма май парать. Акӑ Татьяна килти ӗҫсене пурнӑҫланипе танах черетлӗ матча пӑхать. Управление просмотром функци тата Ростелеком компани пуҫарнӑ ытти пулӑшусем пирки тӗплӗнрех компани офисӗсенче е пӗрлешӳ сайтӗнче паллашма пултаратӑр. Ыйтса пӗлмелли телефон 8 800 100 0 800.